Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dara di atas papan pengen makan makanan tape. Siapa itu saudara di depan? Bu, tukang jamu antrinya kencang. Oh, jadi ada rombongan Bang Ocan mau datang. Enak aja lo, kata gue buat dulu, main suruh-suruh masuk aja. Ntar dulu, Bang. Bang, kembang putih, kembang setaman pohon salak banyak durinya. Hati di sini perempuan tidak berkenan kalau belum dapat persyaratannya. Iya lah, masuk ke sana dulu, Bang. Bang, gue cuma pengen bilang apa, Bang? Jangan suka ngajak besi karat. Tuh. Besi karat banyak kotorannya. Tuh. Sekiranya Pak Adinda minta syarat, tolong sebutin apa persyaratannya. Oh, Pak Adinda. Adinda yang mana? Mana yang takut? Ya, gue tanya dulu ke permaisuri gue, ya, warnanya gue. Kok, ini kasih syarat yang gampang nggak susah? Nah, kalau dia kagak terserah gue, berarti ini hari milik gue. Ada jalan baru di aspal, jalan licin, kudu hati-hati. Maksudnya syarat pertama kalau ketemu sama Bobo di sini, baca Quran kudu dihafal 30 juz sekali. Bukan gua. Pokoknya, ini gimana nih? Persyaratannya baca Quran 30 juz sekali. Sama, Pak? Kenapa sih? Sebagai gue. Eh, Bang, orang pidato ngomongnya mas kali dulu. Betul. Apa yang dihafalin semuanya pada hilang. Kalau emang itu persyaratannya itu gue kagak sanggup, daripada gue malu mendingan gue pulang. Assalamualaikum. Hei, hei. DPA persyaratannya baca Quran 30 juz setengah artinya. Eh, kalau bisa-bisa juga sampai kapan? Jangan kayak gitu kagak sanggup. Eh, emang gak ada yang lain, Bang? Eh, orang renting aku mah gampang-gampang aja. Ah, Ada jalan baru di aspal jalan, ada jalan lagi. Burung hantu terbang di gelap gulita terbangnya malam mencari makan. Orang renteng agung nyari mantu kata cukup rajin sembahyang tak banyak punya kontrakan. Bang, jangan khawatir. Bang Ojak di rumahnya ada 305 pintu. Itu punya kontrakan dia. Punya orang. Eh, yang terakhir, PA. Ya benar. Kuda lumping datang lagi di Primante lo cari menantu. Pasang kuping lo bilang, eh, lu bujuk gua gak Bang Irwan di punya palang pintu. Gua begitu be. Wah. Oh, jadi kita mesti rumahin palang pintu. Bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu. Iya. Palang pintu bagaimana mesti bongkar? Lu jadi pengen tahu yang namanya palang pintu? Iya, Bang. Eh, Mas Gondrong, kasih tahu dia namanya palang pintu. Lu mau sini mau nyari siapa? Oh, Adinda. Eh bang, lu dengerin gua bang, burung nuri terbang kawat susah ditangkap. Bang, kalau emang lu datang kemari, emang itu perempuan di rumah abang ada yang cakep. Bang, di kain di terek. Ah. Kain di buat sembahyang. Di kampungnya bukan ada yang cakep, cuma Bang Adinda yang sayang. Oh, jadi lu mesti keras pengen di sini. Ini hari ini kaki bapak bapak Berarti di rumah juragan lu pada expired lu nyari di sini. Apaan? Pada expired di rumah lu. Eh, emang Adinda yang sayang. Eh bang, lu dengerin gua kalau kata bapak ini gondrong begini bang. Bang kancil angkap gudang ya sawit nangkap bandeng sepi pula. Maksudnya? Enggak lengkap anak Betawi kelengkeng agung nggak bisa main pukulan. Coba kalian. Mbak, ini mbak. Sok. Ah, iya, iya. Bang Ojak. Ya. Baik. Oh ya, ya. Iya. Hei. Ntar, Bang. Maju, maju dulu, maju dulu. Maju dulu, maju dulu. Maju dulu. Lu maju. Eh, lurus bukan sembarang lurus, lurus sembarang di semua batu. Ini jurus bukan sembarang jurus, jurus bengkok karena punya palang pintu. Mana? Kasih tahu, kasih tahu. Emang paling enak makan kue putu. Betul. Habis dimakan nyangkut di leher. Betul. Kalau lu motor yang bawa palang pintu, nih lu kenalin yang paling ganteng. Kayak Aldi Taher. Aldi Taher lu. Musik. Belum. Atau gue. Malam itu getar. Abang pulang. Kasih tahu. Dari mana? Bos, kalau lu mau yang jelek. Saudara seiman. Balik ah, lu kalau boleh apa beneran? Ini hari balik, ntar malam gua balik ke rumah masuk. Enak. Kasih di dapur, Samperin, tanya dulu. Tanya. Samperin gue tanya. Sekarang bang, aku bilang tanya. Lu gondrong. Situ, belakang, ke belakang. Apa lo bilang? Hah? Bener telepon padi buruan emas lape pandang tanah khusus. Maksudnya? An. Biar kata kau berdua mandi jarang keramat nih. Perempuan di sini masih ada yang naksir. Bang. Enak, enak, enak aja yang enak. Ini yang enak. Alhamdulillah. Dari sini, dari keluarga sini. Enak aja. Ini semua dari Allah. Lagi. Sabar. Maju. Majuan. Cok, majuan. Lu mau yang merah? Mau? Lu bintang juragan. Mikir doang ke Pak Alu. Gak ada yang tetangga. Yang mau nyawet jangan malu-malu. Woi. Udah jadi juga apa-apa. Apa sih? Pas. Air dari sini. Kalah dulu. Tenang kok. Iya nggak? Bentar. Sebentar. Emang tuh berapa duit? Ini 100.000. Kalau lu kagak sekolah. Berapa duit? Ini 100. Bego, lu sekolah lu baik tahun bagus sih. Lu nyampe A. Gue sekolah kuliah gue. Lu berapa? Berapa? Berapa deh? Wah, 100. 100. 100 tahun gocengan. 100. 400. Mana? Aneh. Wah, lu bego nih. Nih, itu udah BRT. 100 kecil. 100. Jadi 100 baik. Punya kecil. 100 kecil. Jadi 400. Wah, ya Allah. Mana nih? Gua kalau marah, tak sendal. Bener kata Iwan Fals, jangan takut kami segan 117. Maksudnya laksana ayam lu jago, gua jago dari kecil sampai Jadi, sekarang. wah, ya, wah, ya. Keren. Gua ngomong dulu ya. Ini tangan apa nih? Lah, tangan kanan. Ini. Tangan cebok. Tangan cebok. Ini. Wah. Ini tangan kanan gua masuk kulit. Coba. Ya, waduh. Ya. Muka gua bukan jejak dia ulah pokok. Kaki lu ada berapa? Ada dua. Tangan? Ada dua. Oke, kenapa yang terkait dengan apa? Sombong dia. Tangan dua. Kecil lo berapa? Gua mau beneran. Iya. Yakin. Iya. Ini dong. Lebaran lu. Baru lagi halal bihalal. Halo, gua disalahin. Bukannya rambut kagak ada. Ah, gimana Bang? Apa udah boleh masuk ke rumah saya? Bang, soal masuk mas soal gampang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawin. Untuk saat terakhir gue dengar omongan lu bisa aja coba bang bagus sikit di bawah. Bang, paling enak kue bikin. Apa lagi kalau dicobain? Jangan kata baca siken, ngaji semalam suntuk kayak lakonnya. Mana coba? Salam salam assalamualaikum ya ayyuhal hadirun. Innana min jam'il ikhwan natba'u hadzal arus wa antum syahidun hadzal arus min عادة الإسلام في جاكرتا وبتوي يا.